Madhya Pradesh, Bhopal pu adim along inut Krishna Pal pu amonit inut Nagapi aphan hedi cholangremdet. Nagapi koson pensi hadak Bhopal an keleroklo. Lapen kopi a-reason pensi hadak alangli abangke keledunroklo. Well, 2021 aningkan Krishna Pal pu amonit Nagaland nanghumrilo. Halaso ahutsi labangso arloso pen chetonglo Nagapi pen. Amatsi Nagapi aphan la Krishna Pal pu amonit abang propose lo. Laso aparsi hala Krishna Pal aphan labangso Nagapi ta accept dundetlo. Accept det pen Krishna Pal pu abangphu abang alangliphan hedi marriage pu amen pen ha Bhopal pondetlo. Lasi Bhopal along alanglitum abangke ahem methang le chepon kali. Hala rented house kedo. Alanglitum rented house along kedo abangke 2 years anbaklo. Lasi 2 years angbong alanglitum do rapetlo, jun rapetlo, klem rapet, dam rapetlo, nahok ta. Lasi non an aphi abangke alangtum banghini angbong misunderstanding kedokok pen ajok lapu chebohong chingchek bomlo. Laso amatsi Krishna Pal abangke hala Nagapi along kedo jewelleries do-an ta thi-etlo, lapen anpar abangke hala religious, Nagapi a-religious ke-convert ji aphan ta bor-ilo. Laso pen ajoksi Krishna Pal abangke Nagapi apinanlo, seta Nagapi abangke apinan aphan isi nephan nangrepdet lapen ke aron re asai nephan nangkeklemji aphan kabor-i pu alam hoi pabonsi apinan apok aphan ta FIR chipidetlo. Well, nanglitum aphan isi alam nangkarju abangke lalo, labangso alam angbong komatsi kechok ma kechokche ma, hala Krishna Pal tong kechok ma, lapen ke Nagapi si kechokchelo. Naga atum opinion ateng pulo tangte halatum abangke, well, arloso ta isi abangke kechokche thedung. Athe abangke non-tribal amonit aphan kedo, kopi apotsi kedodun nangji athe kedo ma, lapen ke accept dun nangji athe kedo ma, laso abang hedi penang an ke question atum do. Lasi pini laso alam arjan along athe abangke itum Karbipi atum ta penang an hedi bang akhei atum aphan kedo atum dopik an. Lasi isi abangke itum ining kehangsi kethe puvoiphit setame ili kamunthi dam nangji abangke munthi peme peme pensi itum abang echor cheri dun nangji. Non-tribal athe abangke bang kengsang akhei aphan kedo labangke nehin pen abangke chedon un-e seta dori pu abangke ilitum pudun thip un-e, athe ning kechehangsi kethe lapen abangke monit a-choice si kethe mati. Lasi monit a-choice jongsi kethelo pulo tangte madu ta khangdun un-elo. Lasi isi advice kipidun kangtung abangke kadokave Karbipi atum aphan ta lalo hedi, ilitum pinan chiriji pulo tangte munthi peme pensi chiri nangpo, non ason son abangke ilitum a-problem abang dokok pulo tangte methangsi kesung avar keang kachuri ason. Lasi laso abangke munthi peme pensi majok ta klem nangji lapen un-an pen abangke neli ahin pen request abangke methang akhei apinso lapen ke methang akhei hijan angbongsi che-en chedo nangpo lapen ke pangri pangdon asai tame joi muchotpo lapen anpar abangke lason son akesung abangke aphai abang nangjumchet tahai. Kosonsi neli abangke thekdamlo. Lahenlo.